An fára sin seo nó bhí sé I gceannas na hóglaí sa go teach an chathair. So hín na manáitin I bhéige multaí bhóláin, bhí cuid bheag go na daoine bhéige a tríomh seo gon canáil. Agus an óid bhí na daoine ag druthid ráid a bhóta cumá an áitir an cogad cailú agus an óid bóthar na tumbland. So bhí siad an tíomh sin agus an jab a bhí le díolna acu na fórsa bhecha tíocht isteach go dún léire, Kingston mar a bhí anna gnám, a stoppa a goil isteach sa gcathair, mail a chuineáil orthú. Agus sinna fá a rúsáid siad an canáil agus bhí go leor réomhobar diontaige leis an áit fad a chosint. An rud a tháinig deide an Éirí Amach ní raibh siot an búilte nó bailortha, agus bhí a fós go thomláin I gceannas a gceantar a bhí acu seachas an droichead ag sráid a bhóta. Agus an rud a tharla ná gur tháinig Elizabeth a fearr agus dúirte gur an rud thart. Ní chréid sí sa géadóid agus dúirte le gail agus áardú ó McDonagh. Ach faoin am gur tháinig sé ráis bhí an tárdú nó hiag de Valera go rá an Éirí Amach thart. Chuir sé McKay a bhí gofaig is cadet go cuid na Sasnach a bhí gofa acu ar thór ifigeach agus curú scéala ag an ifigeach go rá gomach de Valera ar St Patrick's Duns Hospital agus tháinig Captain Hitzen mar a tharla go dtí an áit agus ghlach sé le géile de Valera agus tá chuirsíos iontacha Hitzen go mala de Valera ar céir a tharla agus réitíonn an dá chuirsíos. Céad a 60 óglach a bhíag de Valera unspéisiúil a gur síos Hitzen. Dearann sé for de Valera that he looked tired and unkept and but was unafraid. Kept himself erect and unafraid. Dearann sé faoin hógla go bhrá sé gráthas orb gur an rud thart agus nach rá I gcuid waitheacha a bochla. I bhíonn sé de Valera nó chun sé chuirsíos ar fáil réile na hairim agus in sin gafailúid agus tugadh síos Northumberland Road agus tugadh amach an seoíod áitir a bonáid bunathe ag na Sasannaí. Cuineamh de Valera sa teach áiritse san áras áiritse agus cuineamh na hógla san RDS agus sin mar a bhí sé go ceann coppla lá. Faoin am gur tugadh de Valera go Richmond bhí chur a gcuine láidir lábhacha na Guineaí agus is dó go bhfuil rá an mhaile a bhí ar an seo sin na hábhaile. Tá sé cinnte dearmh go nearna heamáthair achní ar a hon ag conslacht Merica mar go rugú Americaí agus léir ó fápar I hasanna agus a gachród nach on a dimmer an tunnachar. Se a dimmer an tunnachar ná gur an mail mór ar an tríal agus nar haing sin an lína bhí an táir go raibh sé ar a géad anam faoin lína níor curú Tomás Áis a chuide a bhína I Cheannafort chun bás. So well an rud a tharla 1938 tháinig an tíor seo agus rialtas na Breataine ó chóréiteach mar na Calafort agus le déire chur leis go actimíocht agus an óid bhí sé fud na bápéir choláid an seogus hall. Agus scrí Captain Hitzen ag Neville Chamberlain a bhí mar príomhheire ar hasanna an am agus herigh sé na glánacha na fieldglasses mar I thur orm herigh sé iad a thuirtráis agus chuir sé ag Neville Chamberlain iad agus tugadh go de Valera agus tá nóta jazz waid de Valera a rá gur míle mát as of na glánacha chur ráis am agus tá náthasarm go a fósbeo agus gur tháinig tú sláán friidir géad chu go náda. Níor tharla mór an ar a tíomh seo gon scéal go dtí na Carcadaí agus I 1948 scríomh an trío Cathaláin an seo agus dúir siad ar Hitzen teacht ag geúir a bliantúil a bhíoch acu. Agus tháinig sé go dtí agus láir sé go dtí agus tá córeagras anspéisiúil ar mar fearciúna bhí a Hitzen ní rá sin san éire mé an am sin agus dúirt sé nach raon taithí go bheith caint ag ócáidí móra agus go bhfuil láirt agus mar a deir sé héin na fiery speeches bheith acu ribré. Ag scríb siad san ráise go rá go mo chumalúfa rá sé go manú go donna caint
go résin a bhí Muirí speisialta acu, agus thug sé chuide ó hain go bheanas go inín teacht ag an uiche, agus tá pectorí an go uiche, agus bronse ráis an bratach a bhíag na hóglaigh nuair a dhéiltead, bronse ráis má uncle mar hálagram a hena America ag an am, bronse ráis oró ag an am sin. Agus lean an córáigras trí na chuige éis na seaca dé hon se ráis seaca sé le hain ceóra, as bhí se láthir agus rís tá pectorí bratha agus an spéisiúil go nócáid sin, pectorháin gan verte go gáil glunne rud a cinní le an cetas na glunnaí. Tá pector eile go de Valera a Spáin na buin a bhí aige in neollar an Éirí Amach agus cogan na síirse. A Spáint gCaptaen Hitzen fearra hiice go lehéide mar bhí se san éidim. Agus is léir go an bheas i Captaen Hitzen. Nis tá 5 imláir, scrapbooks, láir a chuneise, go ghearachan nuachtan go leitrecha chuileháirt, cartinola go chuireach de Valera aige ádálacha. Ach tá go leor córáigras an, córáigras láiscríofa agus clóscríofa. Thug sé finéise gan bheoró star míletan seo an éing agus híomhhair agus bhain sé agalah le réadúéireann agus caiithfuil an tagalah sin áiticinnt. Agus rud beag spéisiúil in 1962 créalú an tagalah a ríist. Chula de Valera agus scríise Hitzen agus thug sé cuideó go dtí áras nuachtaráin. Blianta ní sin bhí inín Hitzen a goblim le díos san ambasáid, chu sé sosa an áras níor scuile strachaí mar níorasig de Valera gro síán, agus níor sig fear geata cé héin. Fór de Valera Amach faoi agus nuair a bhí sé scríomhreis ag ghlacha beachtas leis a gáta nolog, dúirt Mary Kelly ar son me hena aberle dinín teagmhaíanna agus socrófa cuine eiles disisiúd agus forma gartha nuachta a Spáin an gneacha sé as gneacha siise gáras na nuachtaráin. Béidir an scéal is fearr ar fad hála sé i seaca seacht. Nuair a scrí an cahalán, an trío cahaláin, ag Captaen Hitzen steirn siad ba an ína ort an leite se áil, agus ná ceap gúil Muirí ort de díilsne go hasna dhéile agus de díilse aró go phoblach na héireann agus tá cóthaí ní sin agus in sin míonn siad ghfuil de díonna báil onórach go Captaen Hitzen gon trío chahaláin sean IRA. Agus is léir gra an bheasig ar seo a sé cuine is this sna láige. A cumid a hiiscin de gás néidir séidir agus a chuid is mógan na saidúirí. Bhí siúd san só goil go dtíon rank san óid bach se bhd is concertí goil go dtíon rank. Agus mar sin a chhlaach siad le seo mar go ná coga, agus tudú línta go ná coga, agus ó thuomh na saidúirí ní ra sé difriúil áit béile, bhí drabla díonach go. Ag dearann sé sa bhíné sé scríise maidil in 1970. For néile dearann sé there was no bitterness on either side. So beléir gro sé sin an. Agus in sin dearann sé tag go chórá bhéige le de Valera faoi cim fá nach ra sé de trid lo farsúd an aine garamánaí. Agus go bhíine de Valera gro sé trid gon rud a chreid sé dá. Agus tá finé sé eile ón mairthásint a bhí an. Scrí 16 agus 38 mehena ar 3 déanana cóhrón leis ar bhás muncail agus 38 déanana cógáirteachas leis. Agus dearann sé sa leite rud thar a bheith spéisiúil. Dearann sé, you have now achieved everything you spoke about on the march from Boland's Mill. So is léir nuair a tháinig sé den nún, aní nuair a bheith éiring. Go mór an tuiscin acu ar a tír seo agus go tír faoi lemuint. Nuair a mín an scealgóib is léir gur hiig siad, agus gur ad a báil ó an lua leis a gás agus an muir hásin de scríomh de Valera na tuacha dé, dearann sé na leitrecha go gurach sé an olcéir nuair a deicreach sé drochúrisci ar de Valera tuairisci míráilte ar de Valera na meán. So cai go neachar sé go mór ag dionthú mar chuine. Ag ní marrá sin mar garbhacht leis, ach bhíné sé staidúil atá seo. Tá sé spéisiúil mar tháinig mé na pápéir, bainte go leis an gaige, bhí de Valera in Éamháin agus nuair a bhí seán fór semach gur cupta na fósfácha a bhíon an gailge Éamháin na láirt. Chur sé daoine an núna éiring le ní a hafada
agus tá na tafatí seo miogan tafata atá go manan is. Tá scoil lán ghaelach ar lán ghaelach il an manan agus ní sé mór difriúil ó Gaeilge na hÉireann, bunaí san il an manan, agus tá na téipeaní seo Harbheith luachfar agus tábhachtach mar tá fáireacht na teanga orthú, agus fillgáin aire talmhaíochta bhí enig ormsa, thug sé chuireadh am anún. Nar a chuminún, bhí duine gobarige sin roiinige séir de taintí na garínín le dreifúir le Captaen Hitzen agus chuirsis na papra ar fáil.